เมื่อวานเราพูดกันถึง Buddhist art of life เป็นอาร์ตแห่งการมีชีวิตอยู่โดยไม่ต้องมีตัวตนมีชีวิตอยู่โดยที่ไม่ต้องมีตัวตนวันนี้เราก็จะพูดกันถึง the way into the art. Yesterday we discussed the Buddhist art of life. The art of life, of how to live life without requiring a self. The art of living without self. Today we will talk about the way of that art. ขอให้มองดูจนเห็นว่ามีชีวิตอยู่โดยไม่มีตัวตนนี่มันดีกว่าตายใช่ไหมบางคนอาจจะคิดว่าโอ้ตายจะดีกว่ามีชีวิตอย่างไม่มีตัวตนจะมีประโยชน์อะไรจะต้องมองกันในแง่ที่ว่ามีชีวิตอยู่โดยไม่มีตัวตนนั่นหมายถึงไม่ตายแล้วก็ไม่รู้จักตายเป็นชีวิตชนิดที่ไม่รู้จักตายไม่รู้จักกับความตายนั่นมีชีวิตอยู่โดยที่ไม่มีตัวตนเนี่ยมันดีกว่าตายดีกว่าตาย A life without self is much better than death. Some people, when they hear about selfless life, wonder what value it has, or would be, or think that it would be just as well to be dead. So one should consider the benefits of a life without self. For example, when life is free of self, there is no death. One knows no death. Death has no meaning. This is one benefit. So life without self is much better than death. เราจะมีความเป็นอยู่มีเป็นอยู่แล้วก็มีการดำรงชีวิตอยู่มี being มี living แล้วยังจะมี having มีอะไรก็ได้มีอะไรก็ได้ก็ยังแค่เกี่ยวข้องกับอะไรก็ได้เนื้อที่สุดถ้าว่าเป็นชีวิตคฤหัสถ์อยู่บ้านอยู่เรือนมีการสืบพันธุ์ก็ได้นี่มันยังมีได้ทุกอย่างมีการดำรงชีวิตอยู่มีการเป็นอยู่มีอะไรก็ได้เกี่ยวข้องกับอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้แม้แต่ว่าการสืบพันธุ์ชนิดที่มันไม่มีความทุกข์เลยไม่มีความทุกข์เลยดังนั้นเราจึงถือว่ามันเป็น supreme art ดีกว่า art ที่สูงสุดสำหรับจะมี supreme life Without self, one can still be. One can still be in any way that is one needs to be. There is still being. There is still living.
Without self, there is still having the various things that are necessary. There are all the forms of doing which need to be done. Even the kinds of doings that make up ordinary life with homes and families and jobs. Even the doing of reproduction, reproducing. Without self, there can even be reproducing and relating, all the relationships and connections. Without self, there can be all these things, and none of it will be dukkha. None of it will be suffering if there is no self. เดี๋ยวนี้เราเรียกมันว่า Buddhist art แต่โดยที่แท้มันก็คือสิ่งที่เรียกว่าธรรมะBuddhist art กับธรรมะนั่นน่ะคือสิ่งเดียวกันเราไม่มีธรรมะจริงก็ไม่มี Buddhist art แล้วการเป็นอยู่มันก็เป็นทุกข์ในตัวมันเองการครองชีวิตอยู่ก็เป็นทุกข์ในตัวมันเองจะมีอะไรจะเป็นอะไรก็เป็นทุกข์ไปหมดจะไปเกี่ยวข้องกับอะไรที่จะนำมาซึ่งความทุกข์แต่ว่าการสืบพันธุ์มันก็จะเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์อันใหญ่โตแต่ถ้ามีธรรมะแท้จริงถูกต้องที่เราเรียกว่า Buddhist art ก็จะไม่มีความทุกข์โดยประการใดๆในการเป็นอยู่ทุกรูปแบบของชีวิตนี่คือ Supreme Art. So to be without self is the highest art or the supreme art for the sake of supreme life, the highest level of life, one that is beyond all problems, a life that knows no suffering. Now what we're calling art here is usually called Dhamma. This supreme art is nothing other than Dhamma. Without Dhamma there can be no art. And without Dhamma, none of this is possible, what we've just been talking about. Without Dhamma, all being becomes painful. If there's no Dhamma, whatever we are is a source of pain and difficulty and misery for us. Whatever we have, whatever we possess, any kind of having becomes burdensome and stressful for us. Any kind of living becomes difficult. All forms of doing are tiresome and hassles for us without Dhamma. And even reproduction, sex. Without Dhamma, sex becomes a big problem. It creates all kinds of anxieties and competition, possessiveness, manipulation, and so on. So without Dhamma, everything becomes painful. Without Dhamma, anything becomes a basis for dukkha. But with Dhamma,
With Dhamma, there can be life without any of that. There can be the being, having, living, doing, relating, but without the pain, without the heaviness and hassle. That is the supreme art. มันเป็นคำพูดที่ฟังยาก ที่พูดว่าชีวิตที่ไม่มีตัวตนเป็นคำพูดที่เราเรียกกันว่าพูดอย่างภาษาธรรมะสำหรับผู้รู้ธรรมะใช้พูดมีชีวิตโดยที่ไม่ต้องมีตัวตนนี่ฟังยากก็ขยายความมาว่ามีชีวิตชนิดที่ไม่ได้ยึดถืออะไรไม่ได้ยึดถืออะไรโดยความเป็นตัวตนนี่ก็เรียกว่าชีวิตที่ไม่มีตัวตนไม่มีสิ่งใดที่ยึดถือเอาเป็นตัวตนส่วนร่างกายก็ไม่ได้ยึดถือเอาว่าเป็นตัวตนส่วนจิตระบบจิตทั้งหมดก็ไม่ได้ยึดถือว่าเป็นตัวตนมีร่างกายและจิตใจที่ไม่ได้ยึดถือว่าเป็นตัวตนแต่มันก็มีชีวิตได้นี่มันเป็นอาร์ตกันที่ตรงนี้แน่ต้องฟังยากนะ This sentence we've been using is rather difficult to understand. To live without self, living without self, is a statement in Dhamma language. It's something which is understood by those who know and understand Dhamma. And it's spoken in the way these people speak, living without self. What it means is to live without attaching to anything as self. When living, yet not clinging to anything as me or mine, this is what we're talking about. There is this life with a body and mind. When there is no attachment or clinging to this body as being me or I or mine, when there's no attachment to this mind, this heart, as being self, as me, as mine, when neither body nor mind, when none of life is attached to as self, this is the supreme art. But there's still life. Notice that living goes on. There's life, but there's no self, no attachment to self. ไอ้ที่เราเรียกมันว่าตัวตนหรือเซลฟ์มันไม่ได้มีตัวจริงไม่มีตัว identity of self มันเป็นแต่เพียงคอนเซ็ปต์ด้วยความโง่แล้วก็ว่าตัวตนแล้วมันมีอยู่ในชีวิตในจิตใจมันเป็นต้นเหตุให้เกิดชีวิตที่เป็นทุกข์หรือความหนักเราก็เอาคอนเซ็ปต์อันนั้นออกไปเสียหรือว่าทำมันเป็นมิสคอนเซ็ปต์ก็ทำมันเป็นไรท์ขึ้นมาให้มันถูกต้องว่ามันเป็นสักว่าคอนเซ็ปต์แล้วเราก็จะไม่ต้องยึดถือตัวตนคงมีแต่ร่างกายล้วนๆกับจิตระบบจิตล้วนๆไม่ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าตัวตนเข้ามาเป็นสิ่งที่สามมีเพียงสองสิ่งก็พอแล้วก็ไม่ต้องมีคอนเซ็ปต์ในสิ่งใดว่าเป็นตัวตน
Now, what we call self, whatever anyone calls self, is false. That it's not a real self. Although we say self, self, I, it's not a real self. It's merely a concept or a misconcept, an illusion that this or that is a self. And so we need to correct this misconception. We need to straighten it out. To realize that this self, this I, is merely a concept and nothing more. That there's no identity of self or essence of self or reality of self behind the concept. To see it as just a concept and nothing more. One no longer needs, then one stops attaching to it as being real, as being really me, the real me. One can then stop attaching to it. When one stops attaching to this concept of self, then all the dukkha, all the heaviness that this attachment brings will then disappear. And then life becomes free. When life is free in this way, there is just life. There is the body, natural and simple. There is the mind, functioning properly. There's merely body and mind. There's no need for a third thing, some self or soul, to be clung to. Just the two are enough for life. Life gets on just fine with body and mind. We don't need anything extra. ที่เราเคยพูดกันมาแล้วเมื่อวานว่า misconcept มันสุดโต่งของความโง่ฝ่ายนี้ว่ามีตัวตนมีอัตตามีตัวตนแล้วก็สุดโต่งของความโง่ฝ่ายนี้ก็ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยทั้งสองคอนเซ็ปต์นี่มันผิดไอ้คอนเซ็ปต์ที่มันถูกมันอยู่ตรงกลางนี่ว่ามันมีตัวตนซึ่งไม่ใช่ตัวตนไม่มีการยึดถือสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนแม้ปากจะพูดว่าตัวตนทุกคนจะพูดว่าตัวตนแต่ตัวตนอันนั้นไม่ใช่ตัวตนสรุปความว่าตัวตนซึ่งไม่ใช่ตัวตนนั่นแหละคือ right concept ถ้าเรามีความถูกต้องอย่างนี้อยู่เราก็สามารถมีชีวิตชนิดที่ไม่ใช่ตัวตนไม่ได้ยึดถือว่าเป็นตัวตน As you can remember from yesterday, one extreme view is the insistence that there is self, everything is self, that there are these lasting, even eternal selves. That's one extreme. The other extreme is that there is nothing, that nothing exists, nothing ever did exist. There's just the view of nihilism is the other extreme. But in the middle, not quite between, but above these two wrong views, is the right one, which is that there is this concept of self. We say self, self, self. There is this concept of self, but it isn't
a real self. You can use the concept, but you can't find any essence or real self that can be clung to as self. This is called the middle way, or the middle teaching. There is a self which is not a real self, the self which is not self. To see that there's merely this concept, but no real self. ทีนี้เราก็จะดูกันต่อไปว่าไอ้มิสคอนเซ็ปต์มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร มีความสำคัญผิดสำคัญผิดว่าตัวตนเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ความเข้าใจผิดหมายมันผิดนี่มันเกิดขึ้นมาจากไอ้ความรู้สึกพื้นฐานที่เป็นพื้นฐานอีกพวกหนึ่งนี่คือความรู้สึกว่ามันเป็น positive หรือ negative มันเป็นบวกหรือเป็นลบซึ่งมันเป็นการทำให้เกิดค่าหรือความหมายขึ้นมา ถ้าเรามีความรู้สึกเป็นบวกหรือเป็นลบมันจะเกิดตัวกูที่เป็นบวกหรือตัวกูที่เป็นลบคือความโง่เป็นตัวกูที่ต้องการบวกและตัวกูที่เกลียดลบอยากจะทำลายลบนี่มันก็เกิดเป็นไอ้คู่ขึ้นมาคือความเป็นบวกกับเป็นลบถ้าเราไม่มีความรู้สึกเป็นคู่เป็นบวกเป็นลบไม่มีทางที่จะเกิดตัวตนมันไม่รู้มันจะเกิดทำไมเกิดเพื่ออะไรไม่มีปัจจัยแห่งการเกิดจึงต้องสนใจศึกษาให้เข้าใจให้ดีที่สุดเรื่องความรู้สึกที่เป็นบวกหรือเป็นลบจะเกิดขึ้นในจิตใจของสิ่งที่มีชีวิตในสิ่งที่มีชีวิตจะมีความรู้สึกเป็นบวกและเป็นลบเพราะมันยังโง่จนกว่ามันจะหายโง่ไม่มีความรู้สึกเป็นบวกเป็นลบมันก็ไม่เกิดตัวตนมันก็สบายดีมันก็หลุดพ้นฟรีอิสระจากทุกสิ่งขอให้สนใจเรื่องความเป็นบวกและความเป็นลบ It's time now to look at where this misconception arises from. Where does this misunderstanding of self, this misconcept, where does it come from? The concept of self arises out of the ignorant or the ignorant feelings of being positive and being negative. Whenever there's a feeling of something being positive or something being negative, that is inherently ignorant. This is not feeling that comes from seeing things as they are. It comes from fundamental misunderstanding. Once there is feeling of positive, this develops into a positive ego. When there is feeling of negative, this grows into a negative ego. The positive ego wants the positive, wants more positive, wants to have it and keep it. The negative ego wants to get rid of the negative, wants to get rid of or destroy or whatever.
So once these feelings of positive and negative occur, they lead to different forms of ego, positive egos and negative egos. So this, in very simple terms, is how the self, how the ego gets stirred up or gets created. When there are none of these feelings of positive and negative, then the ego, there's no positive and negative ego. There's no self. When there's no self, life has no problems. There's nothing heavy about life. And then we say that life is free. Life is liberated. Everything is fine. Everything is cool. This is the meaning of liberation, when there's nothing positive or negative, when there's no ego or self. มันมีเพียงสองสิ่ง คือระบบกายกับระบบจิต ส่วนที่เป็นกายจะเป็นบอดี้ส่วนที่เป็นจิตนี่ก็เป็นไม้มีแต่บอดี้กับไม้แต่ว่าในฝ่ายที่เป็นกายนั้นมันมีระบบประสาทรวมอยู่ด้วยแล้วก็มันมีจิตยังเป็นผู้ทำความรู้สึกทางระบบประสาทมีสองอย่างแต่นี่มีกายกับจิตไม่มีเซลล์ไม่มีตัวตนไม่มีวิญญาณไม่มีผีไม่มีอะไรที่ไหนเป็นสิ่งที่สามในระบบกายมีระบบประสาทจิตรู้สึกสิ่งต่างๆทางระบบประสาทก็มีสิ่งโดยรอบมากระทบระบบประสาทมันก็มีความรู้สึกโดยจิตต่อสิ่งที่มากระทบความรู้สึกกระทบระบบประสาทและรู้สึกแยกออกเป็น positive และเป็น negative ขึ้นมามีแต่กายกับใจไม่มีเซลล์เป็นสิ่งที่สาม There's the body and the mind. That's all that's actually present. And in this body, there is a nervous system. And the mind or consciousness is able to experience things through the nervous system, or is able to experience the information received by the nervous system. All around are various objects, sights, sounds, smells, tastes, touches, which are stimulating the nervous system constantly. Every time the nervous system is stimulated in some way, that then is experienced by the mind. When these things when the nervous system is stimulated in one way or another and is experienced, then due to ignorance, this is distinguished as being positive or negative. This is how things work. Things are distinguished, positive and negative. And so thus the feelings of positive and negative arise. Now all of this happens purely naturally. It doesn't require any self, soul, spirit, ghost, whatever, for these things to operate. They're merely natural mechanisms.
And so things function in this way just because there's a body with a nervous system and mind. With these, they're able to happen with these two things without any need for a third thing. พวกที่ยังไม่มีความรู้เรื่องนี้แต่โบราณเนี่ยคนโบราณเขาเชื่อว่ามีสิ่งที่สามคือเซลฟ์มาทำหน้าที่ทางจิตกับระบบประสาทมันมีสิ่งที่สามแล้วก็จึงเกิดมียึดถือในสิ่งที่สามว่าตัวตนขึ้นมาเพราะมันประหลาดเพราะมันอัศจรรย์พิเศษอย่างยิ่งสิ่งนี้ ต่อมาความรู้อย่างพุทธศาสนาเกิดขึ้นก็ไม่ยอมรับคือถือว่าลำพังจิตอย่างเดียวมันรู้สึกอะไรได้ทางระบบประสาทไม่ต้องมีสิ่งที่สามอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้ว่ามันจะไม่ต้องมีไอ้ตัวเซลฟ์ขึ้นมาเป็นเจ้าของเรื่องแล้วก็จะเป็นผู้ทำความรู้สึกเกี่ยวกับ positive และ negative ให้เป็นอะไรต่อไปอีกมากเราไม่มีสิ่งที่สามเห็นรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรมากระทบระบบประสาทและจิตจะรู้สึกเป็น positive หรือ negative เท่านั้นแหละพอมีข้อพื้นฐานที่ต้องรู้คืออย่างนี้ In ancient times, people who didn't understand, who had no knowledge of what we're speaking about, believed that there are three things: body, mind, and some third thing that has been called a soul, a spirit, Atman, self, Atta, or whatever. They believed that if there was experience, there had to be something special behind it all. And this gave rise to the belief in some self or soul. Later, when Buddhism came along and said that, look, there's really no self involved in all of this. The nervous system can be stimulated, and the mind naturally experiences that. And then all the other things that happen. This is just happening through body and mind. That's all. The mind experiences these things. There's no self or soul in there to do it, to experience all this. But they were unable to understand or accept this because the belief in self was so firm. But in Buddhism, Buddhism asks or encourages us to just look at things to observe them, and see that fundamentally there's just the body, stimulation by the various sense objects, and then mind is aware. Mind knows those experiences. This happens quite naturally, automatically. That's all there is. ท่านต้องมองให้เห็นความจริงตามธรรมชาติที่สุด
ว่าถ้าไม่มีอะไรมากระทบระบบประสาทตาหูจมูกลิ้นกายก็ตามถ้าไม่มีอะไรมากระทบระบบประสาทสิ่งที่เรียกว่าเวทนาหรือ feeling มันเกิดไม่ได้มันไม่เกิดแต่ถ้ามันมีอะไรมากระทบระบบประสาทแล้วมันช่วยไม่ได้มันต้องเกิดสิ่งที่เรียกว่า feeling หรือเวทนาใน feeling หรือเวทนานี่ต้องเป็นสองอย่างเสมอคือถ้ามันสบายแก่ระบบประสาทมันก็เป็น positive เป็นความหมาย positive ถ้ามันไม่สบายมันเจ็บปวดหรือมันไม่สบายแก่ระบบประสาทมันก็เป็น negative มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติตามธรรมดาว่ามันสบายแก่ระบบประสาทหรือไม่สบายแก่ระบบประสาทความรู้สึกที่เป็น positive และ negative เกิดขึ้นมาโดยวิธีอย่างนี้ Now there's a crucial natural fact that you would do well to observe, that if there is no stimulation of the nervous system, no stimulation of the eyes, ears, nose, etc., feeling or vedana won't happen. There's no feeling without stimulation of the nervous system. However, once the nervous system is stimulated, whether by the eyes, the ears, or whatever, or through the eyes, ears, or whatever, you can't help it, you can't stop it. Vedana happens. You just can't stop it. There is feeling as soon as the nervous system is stimulated. Now here what we're calling feeling or vedana is very simple. There's basically just two kinds, positive and negative. If the stimulation of the nervous system is comfortable, soothing, attractive, agreeable, then that's called sukha vedana, or just pleasure. If, however, the stimulation of the nervous system is uncomfortable, disagreeable, painful, that's negative feeling. So once the nervous system is stimulated, we can't help it. There will be either positive or negative feeling. ที่ท่านจะเห็นได้แล้วว่าถ้าไม่มีเวทนาถ้าไม่มี feeling ถ้าไม่มีเวทนามันไม่มีทางที่จะเกิดความรู้สึกเป็น positive หรือ negative เดี๋ยวนี้ เพราะว่าเราไม่มีความรู้จิตไม่มีความรู้ที่ถูกต้องเป็นจิตโง่เป็น ignorant มันก็เกิดแยกออกไปตามความรู้สึกที่ชอบและไม่ชอบความรู้สึกเป็นบวกและเป็นลบก็เกิดขึ้นแต่ถ้าว่าจิตนี่มีเวทนามี knowledge มี wisdom มีอะไรเหมือนอย่างที่เราได้ศึกษาแล้วเนาะจิตไม่โง่จิตรู้จิตก็จะบอกโอ้เวทนาเท่านั้นเวทนาเท่านั้นไม่มี positive ไม่มี negative อย่างนี้มันก็ไม่มีปัญหาตามธรรมดาจิตไม่มีมันแลกเอาwisdom นี่มันก็เลยมันต้องรู้สึกไปตามไอ้สิ่งที่มากระทบสบายแก่ระบบประสาทก็เป็น positive ไม่สบายแก่ระบบประสาทก็เป็น negative มันจึงถือได้ว่า
positive ก็ดี negative ก็ดีเกิดขึ้นมาจากความโง่ของจิตถ้าจิตไม่โง่มันไม่มีไอ้สิ่งที่เป็นคู่เหล่านี้ถ้าไม่มีเวทนาครับมันไม่มีอันนี้ Now once we see this fact that without any stimulation of the nervous system, without any sense activity, there is no feeling, then we can start to see that on the other hand, once there is stimulation, first we see what happens when there's nothing stimulated. Then we can watch the stimulation carefully, clearly. That if when the nervous system is stimulated, then there's some kind of feeling. If the stimulation is soothing, comfortable, then it's positive feeling. If it's uncomfortable, it's negative feeling or painful. Now, if the mind is ignorant, if the mind experiencing this doesn't understand what's going on, then these positive and negative feelings give rise to liking and disliking. The ignorant mind says this is positive. The ignorant mind takes this to be negative. There's first just the feeling of positive and negative. And then because of ignorance, the mind gets into liking and disliking, loving and hating. This happens only because of the mind's ignorance. If, however, there was proper knowledge of how this is working, there is wisdom, then the mind just sees, oh, it's just feeling. It's just feeling. There's nothing positive nor negative about this feeling. It just happens. It's just a natural response to the sense activity. And that's all. And then if there is wisdom in the mind, there's no need for liking and disliking and the ego and suffering that comes from liking and disliking. เมื่อเรายังเป็นทารกอยู่ในท้องมารดาเป็นเพียงเอ็มบรอยเป็นเฟตุสเป็นอะไรมันไม่มีระบบประสาทยังไม่มีระบบประสาทมันทารกในท้องมารดายังไม่มี feeling มันก็ยังไม่มีความรู้สึกเป็น positive หรือ negative ได้แต่เมื่อทารกนั่นมันโตขึ้นจนมีระบบประสาททำงานได้มันก็มี feeling แล้วมันก็รู้สึกเป็น positive เป็น negative ได้นี่ขอให้คิดดูเราไม่เคยมีระบบประสาทไม่มี feeling ไม่มี positive negative นี่พอเราโตขึ้นมาถึงขนาดมีระบบประสาทมันก็ทำหน้าที่ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นที่ระบบประสาทเป็น feeling แล้วความโง่มันแคสซิฟายมันเรียกขาดเป็นสองฝ่ายขึ้นมาตรงนี้เข้าใจดีเป็นจุดตั้งต้นของเรื่องดับทุกข์ในทุกๆศาสนาเราต้องเมื่อมี feeling จึงจะมีไอ้ positive เป็น negative ถ้าไม่มี feeling ไม่มีเรื่องอะไรเลยนั่นถือว่าไอ้ feeling เนี่ยเป็นจุดตั้งต้นของปัญหาทั้งปวงมีจุดตั้งต้นอยู่ที่สิ่งที่เรียกว่าเวทนา
for the embryo, when we were all embryos or just fetuses in our mother's wombs, at first there wasn't really a nervous system. There wasn't a functioning nervous system. And therefore there was no feeling, and there was no liking and disliking, so there was no dukkha. But once the fetus developed enough that once the nervous system developed, at some point there became an infant with a working nervous system. And then when that nervous system, fully functional nervous system, was stimulated, then feelings could happen. When the feelings occurred, then they were discriminated into the categories of positive and negative. This is the starting point. This is the basis for dukkha, for suffering in all religions. This is the starting point of all suffering, when the feelings are discriminated. So in Buddhism we give a lot of importance to the Vedana, the feelings. When there is no feeling, there's no positive and negative. And so there's nothing to make an ego out of. And so there's no problems in life. Without ego, there's no problems, there's no heaviness, there's no strife, tension, stress, no dukkha. But as soon as there is feeling, if the mind is ignorant, it discriminates positive, negative, liking, disliking. And then the ego and all the problems, the heaviness, the conflict and turmoil of ego is born. So we say that Vedana is the starting point of suffering. And we give a lot of attention to these feelings, the natural feelings of positive and negative towards sense experience when our nervous systems are stimulated. This is something we must understand through our own observation and experience. พอเด็กคลอดออกมาจากท้องแม่แล้ว ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่มันก็เริ่มทำหน้าที่อย่างครั้งแรกที่สุดเขากินนมแม่ถ้ามันอร่อยแก่ระบบประสาทเขาก็มีความรู้สึกฝ่ายบวกฝ่ายโพสิทีฟขึ้นมาหรือถ้าเขาได้กินอะไรที่ไม่ถูกเรื่องใครอะไรให้กินอะไรที่ไม่ถูกเรื่องเขาก็ร้องไห้พอเขาลืมตาขึ้นมาเห็นสิ่งที่สบายแก่ตาเขาก็พอใจไม่สบายแก่ตาก็ไม่พอใจจึงมีธรรมเนียมเอาของสวยๆงามๆไปแขวนให้ลูกเด็กๆทารกเพิ่งเกิดเนี่ยรอบๆเพลงมันก็จะมีเพลงขับกล่อมให้ลูกเด็กทารกนี่สบายแก่หูให้มีจมูกได้รับสิ่งที่ดีๆและประคับประคองให้อบอุ่นดีที่สุดที่ผิวหนังเด็กก็เกิดความรู้สึกเป็นว่าอย่างนี้ถูกใจอย่างนี้ไม่ถูกใจจุดตั้งต้นของความเป็นบวกและความเป็นลบมันก็เกิดขึ้นแล้วก็มีจิตนี่แหละเป็นผู้รู้สึก
โดยที่ไม่ต้องเป็นตัวตนจิตมันมีหน้าที่รู้สึกอย่างนั้นได้มันเป็นธาตุตามธรรมชาติที่จะรู้สึกได้มันก็รู้สึกได้รู้สึกเป็นเวทนาถ้าเวทนาถูกใจก็เป็นบวกเวทนาไม่ถูกใจก็เป็นลบนั้นความเป็นบวกเป็นลบไม่ได้มีมาแต่เดิมมันเพิ่งจะมีเมื่อมีเวทนาขอให้เข้าใจสิ่งนี้ดีเถอะแล้วจะง่ายที่สุดในการที่ท่านจะศึกษาพุทธศาสนารู้สึกรู้เรื่องระบบประสาทตาหูจมูกลิ้นกายใจรู้เรื่องการสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจรู้เรื่องเวทนาเกิดขึ้นมาแล้วก็เกิดแยกเป็นโพสิทีฟเป็นเนกาทีฟมันเป็นจุดตั้งต้นของเรื่องที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องศึกษาThe fetus grows, the nervous system develops, and then the fetus or the infant is born. When the infant is born, its nervous system begins to function. And that means it begins to experience the world, begins to experience things. For example, one of the first things to experience is the mother's breast and milk, which is naturally delicious and good for the infant. So this is felt to, so then positive feeling to drink the milk is comforting for the infant. So positive feeling arises. But if something else gets in its mouth, it might be uncomfortable or painful and the infant cries. Or if the infant opens its eyes and it sees something soothing or attractive, it smiles. If it sees something unattractive or frightening, it cries. And so there's the custom of putting all kinds of beautiful and soothing things around the baby's crib, and even to play soft, soothing music, and to make sure that everything smells fragrant and nice, flowery, and then to keep the baby in warm, soft clothing and blankets, so that there's nothing but soothing, pleasing stimulations. And so at this point, the baby is learning what pleases it and what displeases it. I like this, or liking, disliking. And so positive and negative starts right here with the liking and disliking. The feelings, just the basic feelings of agreeable, disagreeable, comfortable, uncomfortable, is first, and then the mind experiences these, and then there's liking and disliking, positive and negative. Now the mind that experiences this is just the same ordinary mind, just the element of consciousness which is inherent in life. There's no need for a self or spirit or something to experience these feelings, to concoct the positive and negative. It happens naturally. This is all something that we need to study. It's very important for us to scientifically, systematically study how our senses work. To study the eyes, ears, nose, tongue, body,
and mind sense. How these what these senses are, how they are stimulated by their objects, forms, sounds, odors, flavors, touches, and mental objects. And then to study feeling, these positive and negative, pleasant and unpleasant reactions when the nervous system is stimulated. So we study the nervous system and the feelings that arise dependent on the nervous system. We study it very carefully, and we see that this happens without requiring any self. They are merely natural mechanisms. ที่นี่เราก็เห็นได้ว่าไอ้ความรู้สึกเป็น positive หรือ negative มันมากขึ้นรุนแรงหรือเข้มข้นขึ้นตามความเจริญของไอ้ระบบประสาทที่มันมากขึ้นเข้มข้นขึ้นความเป็น positive หรือ negative มันก็รุนแรงหรือเข้มข้นขึ้นจนรู้สึกเป็นเรื่องสำคัญขึ้นมาว่าถ้ามันเป็น positive ก็เราก็เรียกว่าดี good ถ้ามันเป็น negative เราเรียกมันว่าชั่ว evil ความรู้สึกเป็น positive negative มันให้กำเนิดแก่ความรู้สึกว่าดีว่าชั่วซึ่งเป็นปัญหาตลอดชีวิตนี่เราทุกคนหิว positive หิวจะได้ positive อยู่ตลอดเวลาแล้วเราทุกคนก็เกลียดกลัว negative อยู่ตลอดเวลาเราถูกทรมานอยู่ด้วยหิว positive แล้วเกลียดกลัว negative อยู่ตลอดเวลานี่คือบาปสมมติเรียกว่าบาปนิรันดรบาปตั้งต้นถ้าไม่รู้จักสิ่งนี้แล้วไม่มีทางที่จะรู้เรื่องความดับทุกข์ขอให้สนใจว่า positive และ negative เกิดมาเป็น good and evil ขึ้นมาอย่างไรและเป็นสิ่งที่รบกวนชีวิตอย่างไรขออย่าเห็นเป็นเรื่องเล็กน้อยถ้าไม่เข้าใจเรื่องนี้ไม่มีทางที่จะเข้าใจพุทธศาสนา Once the nervous system is stimulated, then there are the feelings, positive and negative. Because of ignorance, the mind takes the positive feelings to be good. Whenever there's positive feeling, we say good. And when the feeling is negative or when it's unpleasant, we say evil, bad, evil. This is how good and evil arises. It's how the ignorant mind labels these positive and negative feelings. So this is how this problem of good and evil, which will trouble us for our entire lives, usually occurs. When another name for all of this is original sin or eternal sin. When there's taking just the ordinary feelings to be good, to be evil, this can be considered the original sin. If one doesn't understand this, one will not be able to end suffering.
If one does not understand this regarding things as good and evil, then it's not possible to quench dukkha, to end suffering. But if one sees this and understands it, if one sees what this so-called original sin is and how it works, then one is able to end suffering. เมื่อท่านได้รับจดหมายหรือโทรเลขที่บุรุษไปรษณีย์นำมาส่งให้เรานะเราก็เปิดโทรเลขหรือเปิดจดหมายด้วยความรู้สึกที่หิวต่อ positive หรือเกลียดกลัว negative ที่อยู่ตลอดเวลาเราจึงเปิดจดหมายหรือเปิดโทรเลขด้วยมือที่ผิดปกติที่มือสั่นนะนี่แสดงว่าไอ้ positive หรือ negative มันรบกวนเราอยู่ตลอดเวลาถ้ามีรู้สึกเป็น positive หรือ negative มันไม่ใช่สงบมันไม่ใช่ blissful มันไม่ใช่สิ่งที่พึงปรารถนานั้นเวลาที่เราสบายที่สุดก็คือเวลาที่ไอ้ positive หรือ negative มันไม่ครอบงำเรามันไม่ได้มาครอบงำเราซึ่งก็มีอยู่เหมือนกันขอให้ศึกษาให้ดีไม่ใช่ว่ามันจะครอบงำเสียตลอดเวลาถ้ามันครอบงำตลอดเวลาเราเป็นบ้าหรือตายแล้วนั้นเวลาที่มันไม่ครอบงำเราเวลานั้นเราสบายที่สุดเราจะศึกษาเรื่องนี้แล้วเราจะรักษาให้มันว่างจาก positive ว่างจาก negative ให้มากที่สุดนี่จะเป็นอาร์ตขึ้นมาที่ว่าชีวิตนี้จะไม่มีความทุกข์ Now we spend our whole lives hungry for the positive. We hunger for the positive, and we're afraid of the negative. We hate the negative and are afraid of it. So we spend our lives being tormented and burdened by our hunger for the positive and our hatred and fear of the negative. For example, when you receive a telegram, as we open the telegram, our hands shake because there's both the desire for the positive, our hunger for something positive, and our hatred and fear of something negative. And so our hands shake as we open the telegram, being kind of burned on both sides by both positive and negative. When there's this positive and negative, there's no peace. When there's because the mind is being shaken and rattled by this positive and negative. There's no peace. The mind isn't calm and still. And so there's no real happiness. There's just the hunger for the positive and the hatred and fear of the negative. There is peace, there is real happiness only when there is no positive and negative. When the mind is free of this hunger and fear, then it is calm, quiet, and peaceful. And this peacefulness is blissfulness or happiness. The way to find this is to be free of this positive and negative, to be free of the hunger and the fear. เมื่อเราสอบไล่แล้วก็เป็นทุกข์อยู่ว่าผลมันจะออกมาเป็น positive หรือ negative
เมื่อเราทำการงานธุรกิจทั้งหลายทั้งนี้แล้วก็ทนทรมานอยู่ด้วยความสงสัยว่าผลมันจะออกมาเป็น positive หรือ negative นี่มันทรมานทั้ง positive และ negative นะท่านดูให้ดีเลยเดี๋ยวนี้เราหลงในทางฝ่าย positive กันมากเกินไปมันก็สมัครใจรับการทนทรมานเห็นไอ้ทนทรมานเป็นไอ้ของดีไปเสียจงดูเวลาที่ว่าบางเวลาเราไม่มีความรู้สึกผู้นี้มันเป็นโดยบังเอิญก็ได้นะเราไม่ได้มีเจตนามันไม่เป็นขึ้นมาก็ได้หรือว่าเราจะบังคับมันเราศึกษาแล้วเรารู้แล้วเราจะบังคับไว้ก็ได้เวลาไหนที่ว่าไอ้ positive เป็น negative ไม่มาบีบบังคับจิตใจของเราเวลานั้นเราสบายที่สุดถ้าท่านไม่สังเกตเห็นข้อนี้แล้วไม่มีทางที่จะไปถึงที่สุดของความรู้เรื่องที่จะอยู่เหนือความทุกข์เหนือโลกเหนืออะไรได้เหนือโลกเหนือสิ่งทั้งปวงก็คือเหนือ positive และเหนือ negative นี่คอยสนใจมันเป็นเรื่องที่ว่าไม่เกี่ยวกับศาสนาไหนนะไม่เกี่ยวกับพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาไม่เกี่ยวกับศาสนาไหนไอ้ positive negative มันทำความทุกข์ให้แก่สิ่งที่มีชีวิตคือมนุษย์เราจะพิจารณากันเรื่องนี้ให้ดีๆว่าทุกศาสนามุ่งหมายจะกำจัดสิ่งนี้แต่บางทีพูดเป็นภาษาคนมากเกินไปบางทีก็พูดเป็นภาษาธรรมมากเกินไปแล้วฟังกันไม่ค่อยจะถูกถ้าฟังถูกจะพบว่าเราต้องเอาชนะอิทธิพลของ positive เป็น negative เราก็จะมี supreme life ที่อยู่เหนือปัญหาทั้งปวงเหนือความทุกข์ทั้งปวงจะจำได้ยังไงเพราะว่าเราสังเกตศึกษาจากตัวเองไม่ต้องศึกษาจากหนังสือหนังหาว่าชีวิตของเราถูกทรมานอยู่ด้วยสองอย่างนี้ไม่ผู้แปลจะจำไม่ได้เอาแล้วเท่าที่จำได้บอกว่าเราถูกทรมานอยู่ด้วยสองอย่างนี้จนกว่าเราจะฟรีจากอิทธิพลของไอ้สิ่งทั้งสองนี้ When we take a test, when as students or civil servants or whatever, when we take a test, as we take the test, we are tormented all the time by both positive and negative, by our hunger for positive results and our fear for negative results. Or when we do any work in this world, we are tormented simultaneously by our hunger for positive results, for getting something good from our work, and our fear of any negative or bad results. For most of us, just about everything we do is tormented by both our hunger for the positive and our fear of the negative. And this happens over and over again in just about everything we do. But we should look carefully, and we will see that sometimes, occasionally, if just by accident or coincidence, there will be moments when the mind is free of this torment. Now, we're not talking about just when the torment is relatively subtle, when it's not happening on the usual crude level. We're talking about when the moments where there's no positive and no negative in the mind at all. And you'll see that those moments are the moments when there is real peace, when there is genuine peace and happiness
that moment, when there's no problems, you'll find that that's the moment when you feel there's no sense of anything being a problem or any burden. Everything is free, wide open, light. We should study these moments because they're very important. They show us what is possible. Or maybe because we've begun to understand how these things work and have begun to practice according to this understanding, so that there are more of these moments where the mind is free of positive and negative, no longer tormented by the hunger, hatred, and fear. And then we can begin to see what real peace is, what real happiness is. But in our modern world, we're totally infatuated with the positive. Entire nations and economies are now dedicated to the positive. Our economies produce nothing but consumer junk. Notice we call them consumer goods, consumer positives, in order to feed this hunger. But the hunger, there's always this fear that it won't be good enough, or that it'll break or get lost. And so now we're so dedicated to the positive. Our hunger for it is so obsessive that it keeps us plunged in this torment of hunger, hatred, and fear. But if we can start to understand what's taking place and how these things work, then we can begin to practice. And we can practice in a way so that we understand, and instead of getting caught up into this positive and negative, the liking and disliking, the hunger, hatred, and fear, one can see it as it is and allow the mind to remain peaceful. The peacefulness is there if we'll let it be. So it's very, very important to study these things if we seek peace, if we seek an end to suffering. These things we're talking about don't depend on any religion. They don't belong to any religion. These are just what happens naturally. All the religions, in one way or another, aim to help us deal with this situation. Some of the religions talk about it in very human terms, in terms of selves and egos. And this makes it very difficult to understand the real underlying mechanisms, because there's all these talk about selves and souls and all that. Other religions talk in very abstract Dhamma, technical Dhamma language, and this can be very difficult to understand. But still, all the religions are, in their way, aiming to help us be free of suffering. The suffering of this hunger, hatred, and fear regarding the positive and the negative. And if we can understand and end or quench this positive and negative, this is the meaning of freedom or salvation.
in all the religions. ทีนี้จะพูดให้สั้นที่สุด จะจำให้ดีนะว่าเมื่อใดเราอยู่เหนืออิทธิพลของ positive และ negative เมื่อนั้นในทางพุทธศาสนาเรียกว่าเรามีนิพพานเราอยู่กับนิพพานนิพพานะหรือจะเรียกอย่างเช่นที่ว่าเมื่อนั้นเราอยู่กับกอดอยู่ในเจ็ดวิตกอดอยู่กับนิพพานก็ดีอยู่ในเจ็ดวิตก็ดีหมายความว่ามันไม่มีปัญหามันไม่มีความทุกข์โดยประการทั้งปวงมันจะถือศาสนาไหนก็ได้ไม่ต้องเปลี่ยนแต่ขออย่างเดียวว่าจงอยู่เหนืออิทธิพลของ positive และ negative เท่านั้น We put it in much more brief terms. When the mind is above, beyond all positive and negative, in Buddhism that is called Nibbana. That is called the realization of Nibbana. In Christianity, it's called to be united with God. When the mind is beyond all influence of positive and negative. You can call it Nibbana. One can call it union with God. You can call it what you want. You can belong to whatever religion you want. You don't have to change them. We ask only one thing: to be above, beyond all of the power of positive and negative. That's all we ask. ที่พูดอย่างนี้ขอให้ศึกษาอย่างนี้ก็เพื่อจะให้รู้ว่าทั้ง positive และทั้ง negative มันเป็นปัญหาที่ทำให้เกิดความทุกข์เท่ากัน positive มันทำให้หิว negative มันทำให้เกลียดให้กลัวทั้งสองอย่างนี้มันให้เกิดปัญหาคือความทุกข์แก่ชีวิตเท่ากันเพราะฉะนั้นเอาไอ้ positive และ negative ออกไปเสียแล้วก็จะชื่อว่าถือศาสนาที่ดีทุกศาสนาที่มันดีวิเศษคืออยู่เหนือ positive และเหนือ negative ที่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยฉันขอให้ท่านสนใจสิ่งนี้ถ้ามีแล้วมันก็ต้องถือศาสนาที่ดีๆทั้งหมดทุกศาสนาเลย Now we're talking about this in order to show you that both positive and negative equally cause suffering. The positive makes us hungry, and this hunger is suffering, is dukkha. The negative leads to hatred and fear, which is also suffering. So both positive and negative are identical in the sense that they both equally cause suffering. Now if one is above, if the mind is beyond this positive and negative, which means just removing the positive and the negative from the mind, then there is no suffering. So by just this one little thing, by merely removing positive and negative, one has all the religions, all the great and marvelous religions you'll have them all, whichever you prefer, or the whole kit and caboodle of them, just by
removing this positive and negative. คือช่วยเข้าใจง่ายขึ้นนะไม่ใช่พูดอย่างเพื่อเป็นชาตินิยมอะไร ให้เข้าใจง่ายขึ้นก็ว่าเอเชียนี่ทวีปเอเชียนี่สุดตะวันตกของเอเชียเอ็กตรีมเวสมียิวมีศาสนายิวที่แท้จริงคัมภีร์ไบเบิลของยิวก็สอนให้อยู่เหนืออิทธิพลของ Good and Evil คุณไปอ่านดูเองไบเบิลโอลด์เทสตาเมนต์ตั้งต้นเลยว่าให้อยู่เหนือ Good and Evil ที่สุดตะวันออกเอ็กตรีมอีซีมันก็มีเต๋าอิสลามสอนให้อยู่เหนือยินเหนือยางเหนืออิมเหนือเอียงแล้วก็จะออกเสียงก็เหนือโพสิทีฟเหนือเนกาทีฟที่ตรงกลางนี่มีอินเดียพุทธหรือฮินดูก็ตามพุทธก็สอนให้อยู่เหนืออิทธิพลของดีของชั่วของกุศลของอกุศลของปุญญะของปาปะคือโพสิทีฟเป็นเนกาทีฟนั่นเองแล้วมันก็เป็นเรื่องหลายพันปีมาแล้วนี่มนุษย์เคยมีความรู้สูงสุดถึงนี่แล้วสามารถที่จะชนะโพสิทีฟเป็นเนกาทีฟแล้วต่อมามันเลวลงเพราะความเจริญทางวัตถุเข้ามายั่วยวนให้หลงไหลโพสิทีฟแล้วเกลียดกลัวเนกาทีฟมันก็กลับมาให้ที่ไม่รู้ก็เลยต้องเป็นทุกข์เพราะโพสิทีฟเป็นเนกาทีฟทวีปเอเชียเป็นอย่างนี้ยุโรปไม่เคยมีอย่างนี้แต่ว่าสุดตะวันออกของยุโรปก็จะมีพวกกรีกก็รู้แต่เรื่องทางวัตถุสอนปรัชญาเรื่องเป็นสัตว์การเมืองที่ดีสัตว์สังคมที่ดีสัตว์เศรษฐกิจที่ดีมันก็สอนได้เพียงเท่านั้นมันไม่ได้สอนถึงเหนือโพสิทีฟหรือเนกาทีฟปรัชญากรีกเป็นเด็กๆมากนี่แต่ก็เถอะว่ามันสอนเรื่องทางฝ่ายวัตถุฝ่ายร่างกายให้ดีนี่ฝ่ายสอนฝ่ายเรื่องจิตเรื่องวิญญาณให้ดีนั่นก็น่าเสียดายที่มันไม่มาพบกันเลยมันไม่เคยมาพบรวมกันให้สมบูรณ์ทั้งสองอย่างเราเดี๋ยวนี้มนุษย์เราเดี๋ยวนี้เราจงเอาให้ได้ทั้งสองอย่างให้มีความถูกต้องทั้งฝ่ายวัตถุทางฝ่ายร่างกายให้มีความถูกต้องทั้งฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณเราจึงมาเรียนเรื่องสำคัญที่สุดคือฉันจะอยู่เหนืออิทธิพลของโพสิทีฟเป็นเนกาทีฟได้เรียกว่าเหนือโลกถึงเหนือโลกท่านจงตั้งใจตั้งเป้าของการศึกษาว่าอย่างนี้เถอะท่านจะพบจุดสุดท้ายจุดสูงสุดที่สุดของการศึกษาธรรมะหรือศาสนา Now we're not speaking just out of a kind of nationalism, but we'd like to talk a little bit about Asia. To the furthest west of Asia were the Jews in Palestine, at this extreme western edge of Asia. And there, very long ago, the Jews had the deep understanding that one should not attach to good and evil. This appears in the very first pages of the Jewish Bible. If you don't realize this, then you ought to go and study it. But at the very beginning of the Bible is the teaching to not attach to good and evil. On the other extreme of Asia, in the Far East, in China, Taoism taught essentially the same thing, to not attach to yin and yang, or positive and negative. And then in the middle
in India, both Hinduism and Buddhism were teaching roughly the same thing. In Hinduism, not to attach to punya and papa, which could be good and evil. We could translate them. And Buddhism, not attached to guson and aguson. Guson is what is wholesome and good. Aguson is what is unwholesome, unhealthy. Or in short, positive and negative. Over 2,000 years ago, this is the most profound understanding humanity has come across. And it was understood across Asia more than 2,000 years ago. Unfortunately, since then, things have deteriorated. Because of steady material development, people have been more and more distracted away from this wisdom and have more and more forgotten it and ignored it. But this 2,000 something years ago, this knowledge was known throughout Asia. In Europe, this never seems to have been known. The Greeks never spoke of this. The philosophy of the Greeks was primarily concerned with material things, with education and politics and material science. And so the philosophy of the Greeks is rather childish, rather immature. Although it's quite useful for dealing with material things, and so it has its use. Actually, it's quite a shame that these two branches or approaches never quite met, because with the Western facility, which is still very dualistic and all that, for dealing with material things and science and politics and economics, and the Asian understanding of the mind and of the highest truth, the truth that one should not attach to positive and negative, that good and evil are not worth attaching to. If these two could meet, had met, or would meet, then we could have the material progress. We could make use of these material goods without attaching to them as positive and negative. So this is a little history of Asian thought. That once was well understood that positive and negative should not be attached to, but unfortunately in our heavily developed world, this wisdom has deteriorated until in most places it's forgotten and ignored, and people have no clue about it. เราจะขอถามตรงๆว่าเราได้เลวลงกว่าบรรพบุรุษของเราหรือเปล่าบรรพบุรุษของเราชนะ positive และ negative ได้มากน้อยอย่างไรเท่าไรเราเลวลงกว่าบรรพบุรุษของเราหรือเปล่า เดี๋ยวนี้เรา attach ต่อ positive และ negative ทั้งสองอย่างมันไม่ใช่ความสงบ positive มันก็ทำความยุ่งยากไปตามแบบ positive
เนกาทีฟมันทำความยุ่งยากลำบากไปตามแบบเนกาทีฟเราอยู่เหนือ ทั้งสองอย่างนั่นแหละเดี๋ยวนี้เราเลวลงกว่าบรรพบุรุษของเราหรือเปล่าช่วยคิดข้อนี้จะเข้าใจปัญหาที่มันมีอยู่จริง Now we must ask you straight, have we gotten worse than our ancestors? Are we worse? Have things deteriorated since our ancestors' times? Chasing after the positive is not peaceful. There's nothing calm or peaceful about it. The negative disturbs and frightens us. There's nothing peaceful about it. So, what have we got nowadays? Are we worse than our ancestors? Please consider this carefully, sincerely. If you do, you'll understand the situation that we're in. เดี๋ยวนี้เรามีเครื่องจักรมีระบบอุตสาหกรรมสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นปัจจัยเหตุปัจจัยของ positive เราหลง positive เราว่า positive กันสุดเวียงเท่าไรเราก็ต้องเกลียดกลัว negative มากขึ้นเท่านั้นเรารัก positive มากเท่าไรเราก็ต้องเกลียดกลัว negative มากเท่านั้นโลกนี้ก็เลยเต็มไปด้วยความไม่พักผ่อนหิว positive ไปเกลียดกลัว negative ไปไม่มีการพักผ่อนเลยในโลกปัจจุบันมันถูกแล้วที่คุณมาแสวงหาความรู้เรื่องจะอยู่เหนือ positive และ negative ถูกแล้ว Now we've got all kinds of machines that are designed to produce positive things that will give us or bring us, or the positive will make us positive. We've got many of these machines, whole systems and organizations and institutions set up for just this one purpose, to give us the positive, more and more positive. But the thing is, the more we hunger for the positive, the more we fear the negative. The larger, the stronger our hunger for the positive, and the more we've got the positive, the greater we fear that we'll lose it, or that it'll just diminish a little bit. Our hunger is so strong that we have great fear that our positive will just drop a little bit. The standard of living has to keep going up. Nobody is willing to let it go down to a reasonable level. So this is the world we have, one where we become more and more trapped by the positive and the negative. And so there's more and more turmoil, competition. There's no rest. There's so much hunger and fear that nobody has a chance to rest. Always running around somewhere, trying to get some more positive, afraid we'll get some negative. เราหลงไหลเสพติดใน positive นี่มันเลวร้ายแรงร้ายกว่าปัญหายาเสพติดเช่นเฮโรอีนเป็นต้นเรากลัวยาเสพติดเช่นเฮโรอีนเป็นต้นแต่เราไม่กลัวสิ่งที่ร้ายกว่าคือหลงไหลใน positive เราไปกลัวระเบิดปรมาณูแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าระเบิดปรมาณูคือความหลงไหลไปกลัว negative เรากำลังหลอกตัวเองล้อนตัวเองหลอกตัวเองให้มีปัญหามากขึ้นมีความทุกข์มากขึ้น
กำจัดความหลงอันนี้ออกไปเสียอย่าบูชาโพสิทีฟอย่าเกลียดกลัวเนกาทีฟให้ทั้งสองอย่างมันไม่มีความหมายแก่เราเรื่องของมันเป็นอย่างนี้ We are deceived and deluded by this positive and negative. These things, the positive and negative, trick us so much that we're very confused. We're so tricked by the negative that or by the positive. The positive tricks us so much that we're addicted to it without even knowing it. We've got a very strong addiction to the positive without even a clue that this has happened. Nowadays, people are very afraid, very concerned about drugs, such as heroin. But nobody's concerned about the far greater, more powerful and worse addiction to the positive. We're afraid of nuclear bombs, of nuclear war. But nobody's afraid of the far more dangerous and present fear of the negative. What's truly frightening, what's really causing us problems right now, is the negative and our fear of it. So both the positive and the negative are our greatest problems today. เป็นนั้นว่าสิ่งที่เป็น positive มันทำให้เกิดตัวตนชนิด positive ไอ้สิ่งที่เป็น negative มันก็ให้เกิดตัวตนที่เป็น negative ทั้งสองตัวตนนี่อันตรายทั้งนั้นน่ะยิ่งเป็นตัวตนที่มากขึ้นโง่มากขึ้นโง่ต่อ positive โง่ต่อ negative นี่ตัวตนนั่นน่ะจึงเกิดเป็นความทุกข์คือเป็นปัญหามันก็ถือของหนักอยู่ตลอดเวลา positive ก็หนัก negative ก็หนักแล้วก็แบกถือของหนักอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวนี้เราจะมีความรู้ชนิดที่โยนทิ้งออกไปทั้ง positive และ negative นี่เป็นหนทางที่จะเข้าถึงไอ้อาร์ตสูงสุดที่ให้มนุษย์อยู่เหนือปัญหาโดยประการทั้งปวงหาวิธีโยนทิ้งเสียทั้ง positive และ negative. So it's very appropriate that you have come here to find understanding about living above the positive and negative, coming here with the purpose of knowing how to live free of the positive and the negative. The positive gives rise to ego, to self. The negative gives rise to self. When there's a positive self, it seeks more and more positive. So it becomes more and more infatuated with, more and more addicted to the negative or to the positive. The negative ego more and more fears and hates the negative. And so it becomes more and more attached to the negative, more and more detached, you could say. And this negative ego grows and grows, more and more obsessed and afraid of the negative. When there's this obsessions and addictions, it makes life very troublesome, full of problems, confused, complicated, stressful. So it's time to just throw it all away, to find some way to just throw away all this positive and negative, all the self, all the ego, to toss it away and be free
This is the art of living, the understanding that allows us to throw away all this positive and negative, all the self, all the ego, in order to be free. ที่นี่ก็มาถึงคำพูดคำเดียวคำพูดคำเดียวที่เป็นที่รวมแห่งปัญหาทั้งหมดนั่นคือคำว่ายึดมั่นถือมั่น attachment ถ้ามันมาในรูป positive มันก็ attach แบบ positive ถ้ามันมาในรูป negative มันก็ attach แบบ negative แต่มันก็เป็น attachment เท่ากันคุณอย่าเข้าใจว่า attachment มันจะมีแต่ของน่ารักแม้ของไม่น่ารักของเป็นทุกข์มันก็ attach เพื่อจะมีปัญหาเพื่อจะเป็นทุกข์ attachment มีทั้งฝ่าย positive และฝ่าย negative มันต้องเอาออกให้หมดนี่คือไม่มี attachment ใดๆนี่เราจึงจะฟรีจากปัญหาจากความทุกข์ทั้งปวงอยู่เหนือปัญหาทั้งปวง Now we come to the one single word that expresses the heart of the problem. This word is attachment. Attachment. When there's attachment to the positive, there's attachment in a positive way, in order to have more, to get more, to keep. Then there's attachment in a negative way to the negative, to get rid of or fear or something. You should see that attachment to the negative is equal to attachment to the positive. Don't think that attachment is just to things you love. There is just as much attachment to negative things, the things you don't like, the things you hate, the things you are afraid of. Positive and negative are the basis for attachment. This is the core of our problem. This is what we must find a means to remove. ถ้าว่าเราจะแบกก้อนหินธรรมดานี่มันก็หนักถ้าเราจะแบกแท่งทองคำหรือเพชรแท่งเพชรก้อนเพชรก้อนใหญ่มันก็หนักคิดดูจะแบกโพสิทีฟก็หนักไปแบกโพสิทีฟจะแบกเนกาทีฟก็หนักก็ทำแบกเนกาทีฟมันอย่าแบกอะไรก็หมายความไม่ attach ต่อโพสิทีฟและเนกาทีฟเราก็ฟรีเรียกว่าว่างหรือว่ายจากอิทธิพลของโพสิทีฟและเนกาทีฟนั่นแหละจุดมุ่งหมายที่จะต้องเข้าไปให้ถึงเราก็จะฟรีชีวิตฟรีตัวเองได้ในที่สุด To carry a load of bricks is very heavy. To carry a load of diamonds is just as heavy. Why bother carrying either? Why go around lugging a bunch of bricks or a bunch of diamonds? Why not just drop them and be light and free? If we attach to the positive, it's one kind of burden. Attaching to the negative is another kind of burden. Either way, they are heavy and troublesome. But we can just let go and be free. Why bother attaching to positive and negative? มันก็ถูกแล้วที่ท่านมาที่นี่ฝึกสติ mindfulness ระบบที่เรียกว่าอานาปานสติภาวนาเมื่อท่านฝึกสำเร็จในระบบอานาปานสติภาวนา
ท่านจะมีความรู้คือปัญญาที่จะไม่ attach อะไรและท่านจะมีสติที่จะคอยควบคุมให้ทันเวลาไม่เผลอจะไป attach อะไรมีสติมีปัญญาแล้วก็มีสมาธิที่จะบังคับจิตไว้ในความถูกต้องต่อไปเราก็ไม่มี attach ในสิ่งใดมันก็ไม่มีความหนักมันก็ไม่มีปัญหามันก็ไม่มีความทุกข์อิทธิพลของ positive และ negative ก็ทำอะไรเราไม่ได้นี่เราฟรีอยู่กับนิพพานหรืออยู่กับพระเป็นเจ้าได้ตามที่ต้องการ So it's very good, it's very correct that you have come here in order to practice mindfulness in the system called Anapanasati, mindfulness with breathing in and out. Through practicing in this way, you will develop very good mindfulness. And then with that mindfulness, one pays attention to the things in one's own life, until one understands them. And so this mindfulness leads to understanding or wisdom, the kind of wisdom we've been talking about the last couple days. And then mindfulness with this will keep the mind or keep life on the right track. And then through this practice you will develop samadhi, or the stable, focused, concentrated mind, which provides the strength and energy to do this, to keep the mind on the right track. So through practicing correctly, there's mindfulness, wisdom, and concentration. When these are sufficient and strong enough, then there's no attachment to the positive and the negative. When there's no attachment, there's nothing heavy. There's no ego, no self. And so there's no suffering, no dukkha. And then one is free. One is liberated. That liberation is to dwell in Nibbana, to live in Nibbana, or to live with God. Whether your goal is to live in Nibbana or to live with God, your wish will be fulfilled in this way. เป็นนั้นว่าเมื่อเราไม่อยู่ภายใต้อิทธิพลของ positive และ negative เพราะว่าเราไม่โง่เราไม่มี ignorance เราฉลาดเรารู้แล้วต่อไปนี้เราก็มีชีวิตอิสระ เราจะเป็น to be to live to have to concern ก็ทุกสิ่งได้ตามที่ควรจะทำโดยที่ไม่ต้องเป็นทุกข์เพราะถ้าท่านเป็นฆราวาสท่านจะมีการสืบพันธุ์มีการอะไรได้โดยที่ไม่ต้องเป็นทุกข์โดยชีวิตนี้ก็ไม่มีความทุกข์โดยประการใดๆอีกต่อไปมีอะไรดีกว่านี้มันไม่มีอะไรดีกว่านี้คืออยู่เหนือความทุกข์โดยประการทั้งปวงคอยรู้จักว่าเช่นว่าอยู่เหนือ positive และ negative แล้วมันก็หมดปัญหา So it is that we can live above all influence of positive and negative. We can be, have, live, do all the things that need to be done as are appropriate. Everything that is necessary and proper, correct, can be done, had, related to, concerned, and so on.
if the mind is beyond, above all influence of positive and negative, then there will be no dukkha, no pain, no suffering. For those of you, most of you here are lay people. And that means that you can even reproduce the species. And if the mind knows how to be above the influence of positive and negative, then even that can be done without any suffering, without any dukkha. And what is there better in life than that? To be able to do all the things that need to be done, to be, to have, to relate, to concern, to live. All the things that are necessary and right. Even to reproduce without suffering, without dukkha. มันแปลกเท่าไรท่านลองคิดดูเอง เราไม่มีตัวตนเรามีชีวิตชนิดที่ไม่มีตัวตนแต่ว่าเรากลับไม่ตายเราไม่ตายถ้าเราไปมีชีวิตชนิดที่มีตัวตนนั้นเราจะตายแต่ตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกเรามีตัวตนชนิดที่ไม่ใช่ตัวตนไม่ยึดถือว่าเป็นตัวตนเรากลับไม่ตายมีชีวิตที่ไม่ตายความไม่ตายมันอยู่ที่ตรงนี้คืออย่าไปมีตัวตนเข้าถ้าไปมีตัวตนเข้ามันจะต้องตายเรามีจิตล้วนๆไม่ต้องมีตัวตนในสิ่งใดแล้วก็มีชีวิตชนิดที่ไม่ตายนั่นแหละความไม่ตายอยู่ที่ตรงนี้ศาสนาไหนก็นำไปสู่จุดนี้คือความไม่ตายแต่อธิบายต่างๆกันคำอธิบายต่างๆกันพุทธศาสนาอธิบายสั้นๆว่ามีชีวิต ชนิดที่ไม่มีตัวตนมีชีวิตชนิดที่ไม่มีตัวตนและเราก็ไม่ต้องตาย It may seem rather strange, but when there is life without self, when there is life without any self or ego, then there is no death. When there is the self, when there is some self, then there is death. But when there is no self, there is nothing to die. It may seem kind of strange, but this is where deathlessness or immortality is found. When there is no self, there is no death. สรุปความสั้นๆว่า Supreme Art คือการมีชีวิตอยู่อย่างที่ไม่ต้องมีตัวตน The way to the art นั่นคือความมีสติไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรว่าเป็นตัวตนไม่มีความทุกข์อะไรเหลืออยู่แล้วอะไรจะมีปัญหาขอให้ท่านทั้งหลายประสบความสำเร็จในการที่จะมีปัญญารู้เรื่องไม่มีตัวตนมีสติห้ามกันไม่ให้หลงยึดถือว่าเป็นตัวตนนี่ความมีสติไม่ไปหลงยึดมั่นสิ่งใดว่าเป็นตัวตนนั่นแหละคือ the way to the art ถ้ามีเวลาพูดกันอีกข้างหน้าเราก็จะพูดเรื่องสติความมีสติในวันนี้ก็ต้องขอหยุดการบรรยาย So if one has the wisdom that everything is not self, that there is life, but this life is not really self. If one has this wisdom, then there's no way for dukkha to arise. There is no death. If one has this wisdom and then has the mindfulness to live
in and with this wisdom. If there is always the mindfulness to keep the mind aware that there is nothing worth attaching to as self, that there is nothing worth grabbing onto as self, then no suffering can arise. So living with mindfulness, having this mindfulness, is central. If we have time, we'll speak later about having this mindfulness. But for today our time is up, and we'll have to finish the talk. ขอบพระคุณขอบพระคุณขอบพระคุณท่านทั้งหลายเป็นผู้ฟังที่ดีอดทนมาทั้งนี้2 ชั่วโมงแล้วแต่ถ้าเราไม่มาพูดกันตอนเช้าอย่างนี้คงไม่ทนได้ถึง2 ชั่วโมงเราเลือกเวลาถูกแล้วที่มาพูดกันเช้าอย่างนี้จึงพูดกันได้ถึง2 ชั่วโมงขอให้ท่านประสบความสำเร็จในการที่มาที่นี่อย่างทัวริสต์และกลับไปอย่างปิลกริมเต็มไปด้วยความรู้สำหรับที่จะไม่มีความทุกข์ได้กันจงทุกคนเถิดขอปิดประชุม So finally, thank you for being patient listeners once again for almost 2 hours. If we hadn't have chosen the best time of day, you probably wouldn't have been able to listen for so long. But we chose the time when the mind is most open, fresh and receptive. And so it seems you've been able to be with us for the 2 hours. So thank you for coming. We hope that even if you came here as tourists, you'll be able to leave as pilgrims with something, the most valuable thing in life, in your backpacks. So thank you. We'll see you again later in the retreat. คุณไม่ต้องขอบคุณอาตมาขอบคุณที่คุณอดทนฟัง You don't have to thank me, but I thank you for giving me work to do.